Eccolo! Via, fuori! Sempre va, Lori. Sì, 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 sì.